Iben olode Parva bajaran, budbacche bajar. Sodok no bole, sodok no bole, sonibar hoile bolede. Sonibare guri, dangor guri bojede aro. Oh. Budbar no, budbar sodok no bolede, oh. Hai di ana, lada pada bek. Ama idu jen mongolbare jenguri boje, sodok guri bojede. Ado hakke bangi o bajaran. Sonibare de bojede obode ai. Oh. Oh. Indi ekkore adamano somoste bojede. Indi jempai bejon. Mekkani biji hure obo. No, ejo agede. Oh. Hodok ini? Mor huri dingan de sale. Ikko bana lada pada bojede. Parbagan olode ekkore muno pidit tole, ei mun dego igun. Ei ekkore inittun lami paide, munottun uttun ekkore dege, undittun degede Parbagan, dol guri degede. Ei indittun. Te ami iyot thedong je Jyotish babu gorot. Ei taloi ami je taloi somajje elong ek somoy. Ei barendi lega siyeni. Te iben ole tara doganan. Ibe ole ta bo. Dogano malikko. Te je bor guri de parang. Ekdom dangor guri dogan. Ei. Te ei je. Ibe ole sare hobor bor. Donu. Ekka. Sebe na ekkena. Ham gorer. Gari ekkore majon no. Ebe parbar. Te noi do hono. Ei. Ei. Tare ami do janot guri jabong na bai. Mane hingoi hi hom? Ano lom bai thago na, hote do sigur sago do, batta tatte aji. Abo, sidu hebong goi di bai. Hudu hai thaba. Mor biga joyot. De. Ami bazarot berelong, ei Parva bazaran. Te ami anaj guri, ei Debasora mukke lot dibong aro, piribong. Ei sidu ekkore batte bong ecche benne di gorbo. Te obo video bo yo idu doge sej gurim.